a los que viven en la tribulación de la noche más oscura, que no se extinga la llama. En el fragor del silencio, cuando te golpee el incesante martilleo del ansiado recuerdo, que no se extinga la llama. En la gélida y sombría soledad de la traición, cuando no hay de quien recibir un cálido abrazo de compasión, que no se extinga la llama. En la imponente rabia de la humillación, cuando has sido despreciado por aquellos que creíste tus amigos, que no se extinga la llama. En la memoria anhelante del desamor, cuando la tristeza te consume y no hay de dónde recibir consuelo, que no se extinga la llama. En la desoladora sensación de vacío que te devora las entrañas, que no se extinga la llama. En la aflicción del luto, cuando te consume la congoja y un desconocido quebranto te hace desfallecer, que no se extinga la llama. En el suplicio de la culpa, cuando te deniegan el perdón 70 veces 7, que no se extinga la llama. En la tristeza de la incomprensión, cuando el agobio de la marginación te señala como a un excluido, que no se extinga la llama. En el desconsuelo de la enfermedad, cuando te sientes dolorido y desamparado, que no se extinga la llama. En la pesadumbre de la partida, cuando te alejas de tu hogar, que no se extinga la llama. En la angustia del miedo, cuando la parálisis de la fría muerte en vida se apodera de tu aliento, que no se extinga la llama. En la tortura infligida por los enemigos de la envidia, los celos, la soberbia, la avaricia, la lujuria, la ira, la gula y la pereza, que no se extinga la llama. ¿Y qué luminaria es esa?, te preguntarás en semejante tesitura. La luz de la verdad que desvanece la oscura ilusión del yo. Porque ¿quién vive en el recuerdo sino aquel que quiere retener el ineludible paso del tiempo? ¿Quién coexiste con la soledad sino aquel que no sabe vivir consigo mismo? ¿Quién es traicionado sino aquel que entregó su vida en las manos de otra transitoria apariencia? ¿Quién recibe la humillación sino aquel que depende del reconocimiento de los demás? ¿Quién llora por desamor sino aquel que no ve a sí mismo como la única fuente de amor? ¿Quién se ahoga en el vacío sino aquel que pretende ser colmado por el mundo, cuando no hay más mundo que su propia percepción? ¿Quién es el enlutado sino aquel cuyo único motivo para vivir estaba encadenado al difunto? ¿Quién siente la culpa sino aquel que cree haber dañado, cuando toda acción es una espontánea sucesión de acontecimientos ajenos? ¿Quién es el incomprendido sino aquel que cree comprender? ¿Quién sufre por la enfermedad sino aquel que se aferra a la creencia de ser un cuerpo? ¿Quién teme a la muerte sino aquel que echa ancla en la vida? ¿Quién ha partido sino aquel que cree haberse ubicado? ¿Quién percibe el miedo sino aquel que cree vivir en la seguridad de lo conocido, cuando lo único seguro es que nada permanece? ¿Quién vive tal tribulación sino aquel que se perdió en la confusión de una identidad? Este es el drama del apego, la noche más oscura en que desaparece la luz para convertirse en sombras, sombras de la dependencia, las cuales suplen al ser sin ser por la ficticia convicción de un yo irreal, sombras del carnaval de máscaras donde cada rostro que asumes como tuyo es sumisión al quimérico delirio del pensamiento transitorio. ¿Cómo puedes identificarte y creer ser algo tan frágil, pasajero, efímero y con tan poca credibilidad como un estado emocional que hoy es y mañana no? Disipa el aparente ego, observa el devenir del mundo. Y como ni una sola criatura se aferra a la existencia o se angustia por el afán de cada día, cuando el -10 y el +10 convergen, solo queda el cero, la infinita inexistencia. Esta es la aceptación de la dualidad inherente a todo pensamiento y, por ende, la disolución del sufrimiento.
Y una vez engullido por esa eterna realidad desposeída y vacía de signo, grados calificativos, intensidades, etiquetas, personajes, pronombres, posesiones, títulos, conquistas y méritos, se producirá el milagro. Mirarte cara a cara como dos láminas de espejo sin imagen. Ese es el desvanecimiento del ilusorio yo. Esa es la maravilla no sentida ni percibida. Esa es la única verdad imperecedera. Aquella que no se resiste, aquella que no se conoce, aquella que duerme plácidamente en la seguridad de la nada y en la inmensidad del vacío. Deja de luchar y descansa en los brazos del absoluto. En el fragor del silencio, cuando te golpee el incesante martilleo del ansiado recuerdo, recuerda que lo que crees ser es solo ilusión. Que no se extinga la llama.